Esaki ta un departamento basta nobo serka nos na SPD. Nos a kuminsá na final di 2019, sèptèmber pa ta mas eksakto. Dus entre e periodo di sèptèmber te ku desèmber nos a tin un total di 33 kaso nobo ku a drenta e tempu ei. Pa 2020 nos a sera ku un total di 296 kaso di muchanan ku tabata tin un òf otro problemátika tantu na skol òf na kas. Mayoria di nos aanmeldingnan ta bin di trahadó soshalnan òf di skolnan mes e kasonan ta drenta serka nos, ban pone asina. Pa 2021 te ku yüli nos tin un total di 103, 143 kaso ku a drenta te ku yüli. Despues ku bo a tene diferente gesprekennan ku e mucha òf e kaso ta yega kaminda ku e mucha por ta ya kaba a ta autolesioná su mes òf tin e pensamentu aki, ta hopi importante pa bo traha sierto afsprakennan di seguridat pa ku e mucha. E dokumento aki bo ta pone ken ta esnan òf esnan ku lo por ku e mucha aki lo por reach un momento ku e ta den un debilidat òf ku e tin pensamentu aki ta bin mas hopi serka dje. Entonces si ta un mucha ku ta usa medikamento bo ta pone riba e dokumento aki ki ta medikamento ku e ta usa, e dosering. Ken ta e persona ku e lo por di su familiarnan, ken ta esun ku lo por van e mucha aki op momento den un momento asina. Tambe si e ta un mucha ku ta bijvoorbeeld den kaso di SPD, ken ta su behandelaar, ken ta su psikiater, su psikoloog ku lo por yud'é di biaha. Tambe si tin otro instansianan involukrá ku e mucha aki tambe tin kontakto ku nan, anto ku e dokumento aki ta keda tanto un kopia pa e mucha i un kopia pa nos. Pa nos por tin esaki tambe den nos data y cu esaki ta yuda tambe pa nos sa cu e mucha sa tambe unda e por busca ayudo den un momento asina. Hopi biaha, ban bisa pa loke ta 2020 nos a ripara cu hopi mucha muhe ta ta esnan cu mas ta ta autolesiona nan mes, esaki tambe ta cay bou di suicidio of pensamentu of e acto tambe y hopi di e casonan aki ta relaciona cu abusonan cu e mucha aki a pasa den tanto sexual, emocional, bullying tambe ta algo cu ta pone hopi muchanan tambe yega na e autolesiona nan mes pasobra nan no sa con pa uit tur e gevoelensnan cu e traumanan aki ta trece cerca nan. Ta kere parti di prevencion ta uno cu mester traha hopi ariba dje. E ta e ta un area cu no a haci hopi na esey pa hopi tempo caba y mi ta kere ta un di e camindanan cu mester traha hopi y cuminsa for di trempan. Ya no warda te na un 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 mavo school pero cuminsa for di un kleuter caba. Duna tambe e e juffrouwnan di schoolnan toolsnan tambe pa wak cierto comportacionnan di e mucha for di den kleuter caba cu bo por Pak e kaso ei, mas trempan bo bo tuma un kaso òf mas trempan bo kuminsá ku un mucha, esei ta pone ku e mucha ta hèn ménos den e sistema pa por yega den ayudo ku enderdat e mucha tin mester. Pa loke ta suisidio, ya, sifranan no ta asina, pa pa kometé e akto no ta asina asina haltu, ban pone asina, pero sí tin hopi personanan ku ta kana ku e pensamentu òf ku ta ta kana ku e e planifikashon pero no ta yega na e akto. Ya, anto einan ainda bo por trata e persona aki, bo por papia ku nele, bo por sak'ele for di e stage einana. I tambe nos tin ku purba hopi biaha tin tendensia ku no, si bo ta buska ayuda direktamente bo ta bai ariba pilder òf medikamento i esei no ta asina. Nos ta purba mas tantu pa por konos ku bo papia ku un persona, ku un persona por uit su mes kaba, e ta un alivio pa e persona, ya. Dus einana nos ta kuminsá kua ku nos por yuda e persona aki sin ku tin ku yega asina leu di medikashon di biaha. Nos tin e sifrasnan di e kantidat di adulto ku awor a tratá pa SPD, Cual pa ban bisa 2018 nos a ta tin un total di 273 pashent cerca nos na SPD, 2019 nos a bay na 296, 2020 nos a ta tin un total di 276 persona cu a worde trata via SPD y pa 2021 te cu juli nos ta nos tin un total di 332, dus bo ta wak cu e cifrasnan a aumenta. Tin hopi kasonan asina, tin hopi kasonan di di personanan ku a pasa den un trauma seksual, físiko i ku nunka no a traha riba esaki. El a keda mantené emoshonnan aki, el a hinka nan den un huki te ku ta yega un momento ku algu por trigger esaki. Anto einan ta kaminda ku ya e por bai for di man. Òf juist tata tin kasonan di personanan ku ta bisa: "No, mi ta sinti mi ku mi ta bira hopi agresivo, mi ke buska ayudo." Dus esei tòg kon ku bai bin último tempu nos ta mira ku tin mas hende ku